adalah hambamu yang lemah dan engkau adalah Tuhanku yang mulia katanya Allah wahai akal saya tidak menciptakan satu makhluk pun yang lebih mulia daripada engkau lalu Allah menciptakan nafsu setelah Allah menciptakan nafsu Allah bertanya kepada nafsu wahai nafsu man wa man nafsu aku siapa kamu siapa katanya Nafsu menjawab, anak-anak, Saya, saya, kamu, kamu, kata nafsu. Nah, emang nafsu ini belum pernah sekolah. Lalu oleh Allah nafsu di siksa, di neraka dihendam selama 100 tahun. Setelah itu diangkat oleh Allah. Ditanya lagi, wahai nafsu, man Nafsu, siapa? Kamu dan siapa? Aku kata Allah. Nafsu masih menjawab, anak-anak wa entah kamu kamu dan saya saya. Wah ini kurang ajar nafsu ini, tak tahu diri. Akhirnya oleh Allah nafsu dimasukkan ke neraka alju, neraka kelapa. Setelah disiksa berapa ratus tahun, nafsu akan tangan ya mana, ya mana, tak kuat. Diambillah oleh Allah ditanya nafsu man anta wa man ana wahai nafsu siapa saya dan siapa kamu katanya nafsu ya Allah ana wa anta ya Allah saya ini yang diciptakan oleh engkau dan engkau adalah pencipta segitu belum memberikan statement yang memuliakan nafsu nah hal inilah yang menyebabkan oleh Allah Masyarakatnya atau disyariatkannya puasa oleh manusia. Karena apa? Di dalam diri manusia ini ada dua dua unsur tadi. Ada akal dan ada nafsu. Yang keempat, jawab manusia mutiara puasa yaitu at-tazkiyah bihiman al yaitu kita ini dilatih oleh Allah untuk mencoba merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain kalau kita mungkin tidak makan sehari penuh itu ya puasa saja selain puasa ya kita makan siang makan, sore makan selain puasa begitu Makanya hadirnya bulan puasa ini agar kita setidaknya berevaluasi merasakan apa yang dirasakan oleh orang-orang yang memang gak ada makan seharian. Ini adalah nilai istimewa atau nilai sosial yang ada di dalam puasa. Yang kelima adalah bin Kita benar-benar mengenal kenyamanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. teman yang bagus dari Ibnu Atha'illah As-Sakandari. Man lam ya'rif bi bi Seseorang yang tidak dapat memahami nilai kenikmatan, maka dia akan memahami nilai tersebut setelah kehilangan kenyamatan dari kalau katanya dangdut itu, itu kan kalau sudah dia ada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Pagi-pagi lihat lihat tepat gambarnya es es campur. Kalau kalau dulu waktu kita nggak kuasa ya biasa aja campur air dingin Biasa, air. Tapi ketika kita sudah puasa, hal-hal tersebut itu terasa seperti mutiara, terasa menggairahkan. Yang terakhir, jawab manusia yaitu al-ubudiyah kamilah ilmu. Ini dimana makna ilahiyah. Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada Rasulullah kullu amalin bani adam lahu illa siyah fa'inna huli wa'ana ajizini katanya Allah seluruh manusia itu berpuasa eh, uh, yang mana amal tersebut akan kembali kepada dirinya sendiri Tujuh tujfa'ul balad sedekah itu menolak bala as -salat, tanha anil fakhsya wal Solat, mencegah daripada hal yang buruk dan keji itu semua kembali kepada dirinya sendiri sejatinya semua ibadah yang kita laksanakan adalah untuk kebaikan hakikatnya diri kita sendiri katanya Allah inna siam fa inna huli wa kecuali puasa puasa itu untukku katanya dan aku yang akan membalas dia. Dijelaskan maksudnya aku yang akan membalas itu seperti apa. Kan itu bukan deskripsi yang sangat jelas. Ulama menyampaikan, "Melingkau, yaitu dengan bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang berpuasa iman dan wahdi sabar, insya Allah pahalanya atau balasan." adalah dia dipertemukan dengan Allah Subhanahu Wataala. Bapak Ibu yang saya hormati, Masjid Al-Masjid. Pertemuan manusia makhluk dengan datnya Allah Al-Khaliq itu adalah nikmat yang tiada Kalau hanya masuk surga saja dengan nikmatan yang begitu, yang semuanya bisa kita bayangkan, semuanya bisa kita gambarkan tapi kalau dengan kenyaman yang bisa bertemu dengan dan, ya ALLAH itu yang tidak akan pernah bisa terkait <tuh> ada enam jawa jawahirun Asyiyah yang pertama adalah MAUTIDIYAH yang kedua JASMAIYAH yang ketiga NAFSIYAH yang, yang keempat INFILADIYAH yang kelima adalah ilahiyah, dan yang terakhir adalah bautihiyah. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan.